Hvort skemmtilegra að spila fótbolta eða horfa fótbolta? Kannski bara skemmtilegast að tala fótbolta. Greina með svona hávísindilegum hætti. Hvítrússneskan varnarleik, danska leikgleði, enska geðveiki, tékkneska hávaxtastefnu. Ég ætla að kryfja leikina eins og frosk í skólastofu. Fyrir og eftir leik á EM. EM 21 áslandslega hefst 11. júní á RÚV.